78 сылтан быһыылаах дьэ хороҕун умнан да кэбиспиппит. Күһүҥҥэттэн хомсомуол сэкирэтээринэн үлэлээбитим Маҥааска. Онно то үлэлиир ыһылбар оттон бастаан дьэ сүрдээх наһаа ыһыллаҕас иҥин соҕус тэрилтэ этэ. Онтон Сүрдээх үчүгэй баҕайы оҕолору бүрүө чилиэннэринэн талбыппыт. Учуот сиэктэринэн Томска Розалия кини учуокка чэ бусунуос иһин хомуйуута оһуобанна чэ доҕолоҥноон олорор кэмнэрэ эбит этэ. Ону Томска Роза сүрдээҕин үлэлээн ити бусунуос дьыалатыгар оттон Оройуон киинигэр бастакылар кэккэлэригэр киирбиппит. Онтон чэ иһин үчүгэй бүрүөм чилиэннэрэ Григорьева Матрена Гаврильевна, Борисова Калиста Калиста Мигалкина диэн бары оскуола уйуталлара уонна кэлии кыргыттар буоланнар туох да сүрдээх тэриллиилээх үчүгэйдик үлэлээбиппит. Онтон оннук үлэлээммит оройуоннар бастыҥ хомсомуол тэрилтэтин иһигэр киирбиппит. Ол гынан оҕолор даҕаны оччолорго эдэр ыччат Маҥааска сүрдээх элбэх этэ. Хомсомуол бэйэтэ иһиттэ уонча уонча чилиэннээх этэ. Онтон 79 сылларга быһыылаах пиэрмэҕэ ыанньык киэнин бастакыннан эмиэ звенону тэрийбиппит, комсомольскай звенону. Онтон биир сыл буолааттаҕына аны Борооско киэнигэр тэрийбиппит. Онтуобут эмиэ барыта саҥа оскуоланы бүтэрбитигин оҕолор онно киирбиттэрэ. Наставнигынан борооскулар кэнэ Токуйумана Тамара Куонаанамына үлэлээбитэ уонна итиннэ саҥа оскуоланы эмиэ бүтэрбит кыргыттартан ол Томскай Розалаах, Степанова Татьяна уонна дьэ ити уонна Тимофеева Изабелла дьэ алта да иһиттэ да этилэр. Онно биһиги ити бырааһынньыктарга иҥин бары тэрилтэ үлэһиттэрэ тахсаммыт оҕолорбутун холбуйар этибит. Ол курдук оннооҕор управляющай сельсовет председателэ кытта тахсаллар этэ. Онтон итини уонна оттон 87-79 сылтан үс сыл ыһыахха спортивнай туохха оройуоҥҥа күргүөмнээхтик киирэммит үс сыл субуруччу бастааммыт көһө сылдьар кубогы ылбыппыт кыра нэһилиэктэргэ. Онтон 81-гэ дуу, 82-гэ дуу хопкуоһунан бастаабыппыт эмиэ ыһыахха киирэммит. Биһиги эмиэ онно бастаабыппыт. Итиннэ улахан өҥөлөрү култуура үлэһитэ Уйбаныа Уйбаан Елисеевич эмиэ үтүөтэ элбэх. Итиннэ кини эмиэ тэрийсэн, сүбэлээн-амалаан култуура да өттүгэр үчүгэй этибит. Уонна оттон Тылгыны Маҥаас күрэхтэһиитигэр оттон дьэ билбэтим бэрт элбэх отучча да иҥин ыһыл баҕас дьэ бастаабаппыт буолуо. Бастайаан да бастааччыбыт. Уонна оттон мин бэйэм 84-кэ дуу Сааспынан 29-куттан уурайаҕа диэн онон уурайбытым. Уонна оттон биир үчүгэйэ диэн 82 сыллаахха хомсомуол 60 сыллаах республика киинигэр бараммыт кыттыбытым. Онно райкомол секретардарынан этэ Михаил Федорович Федоров үлэлиир этэ, иккиһинэн, иккис секретарынан Филиппов Баһылай Баһылаайабыс. Туох Сибиряков Маргимаедович учуо киэнинэн ити кыргыттары уонна Егорова Наталья Васильевна эҥин бааллар этилэр. Ону оттон ити үлэлээбит сылларбын мин улаханнык эдэр сааспар хаамай үчүгэй туох диибин үлэлээх иҥин буоламмыт уонна хоппуоска даҕаны производствоҕа даҕаны улахан көһүү күүс буолбута дии саныыбын. Уонна оттон кэпсээтэххэ элбэх буоллаҕа ити. Ону оттон туохха даҕаны хопкуос киэнигэр Боотулуу хопкуоста киэнигэр куруук оҕолорбут хайгабылга сылдьааччылар. Оттон алта дуу, биэс дуу сыл хубуруччу үлэлээбитим. Уонна оттон тугу кэпсиирим буолла? Култуура кулууп туугар даҕаны оҕолор ити кэнники өттүгэр үчүгэйдик сүрдээх активнай иҥин буолбуттара. Спорт да өттүгэр хопкуоска да бардахпытына куруук биһиги бастыыр этибит. Оннооҕор боотулуулары хотон, хургуулуктары хотон куруук инники күөҥҥэ сылдьар этибит. Онтон аҕа үлэ бүтэрим аһаҕана саҥа управляющайынан Иванов Егор Егорович кэлбитэ. Ол кэнниттэн оттон эмиэ дьэ туох даҕаны сүрдээх үчүгэйдик оҕолор көрдөрөн, холкуос даҕаны көһө сылдьар знамя ыланнар игин үчүгэйдэр. Онон дьэ бу Хомсомуолга үлэлээппин сүрдээҕин киэн туттабын даҕаны уонна билиҥҥи ыччаттарга иһин холобур билиҥҥи оҕолорум оттон ол мин үлэлээбит сылларбын сүрдээҕин итиитик истиҥҥэ саныыллар биһиги сэкиритээрбит диэн ити 29-ка комсомол күнүгэр иҥин кулуупка иҥин дьэ бэлиэтээн ааһааччыбыт.